Ange 50 accident yabetarundiani igoro abana banyasaye nigesike besana bangina baringe konya ebituma birito kurari nkiraria kinyeni to kolia dikorokoro litaboke gali batacheiga igonkelinga pole sana na nabo twalenge kubaganiria maya no bolemu ogosemerwe tani embera na makweli mongino rigradis onyore accident na Kuru okwani wa tarehe 12 alia Nyakiburo taracha mwako ulimose mokongu amuna abande omwana uri kubwa mono moke onyorwa chinga gitaraika kera abantu bakurire banyoranga abekire epox nyomba taraye niwo nyigenete ngamwa mweneti bana banyasaye tiatawe mwanya abantu kera makweli agocha tari komanyanga mechando kiore igo kurwa se television yega na botoko ba pole bagumukwera murwalete ko abekanda sama boko monene elinde to chake obuya bwo monene tatu itu ama kweri ya beira maruru cyacari para marwaire nabaminto baria mubasakano togete gorarundiani bakwere tuo monene baremie familia elia yomongnori gradis mwako limo ko mwama na abande totatora awasemere wetani mbira na makweli wetani mono monene weni abarwarete wetani mono to weni oborwere bwebebe borwere wa makweli ikiranto bwa togosemere mayoko boka tumye bineke bekere kyora abana babakorore secretary yeso motori ito amina ase safari yega yarogendo roko genda igoro na kira abantu buna bako na wika bana wika onye kwari mbye kurubo songo kero ko gucya baro bawe kira keumbu birongo kuna wika tole kerelia nari wika ndiko minchuri abana banyasaye na beri nko baira ko bwa mano nyuma ogwika waitoro taraba ase safari yorogendo asa machiko komenya sae ayomana nawo tabanga it is binding na inde amma chika yakamanya kube kuchinsa moibere ichikori tangani mbakari chikori yakane tobana nyasaye nde tutwara mebuye kanende twatoletaliya nyasaye obusa neri tukuri sabato neri bari chenu amma chika yo igale lichikelimo umwache nyasaye ne Chinguru cyao ne birengera livyaho no bakora kwao amachiko ko bwamano ya gatano mbaka ko bwamano lya 10 ilitoko chaka chikibere ko rubono igo no bwamate bwana mwanya bantu oliole na manyinga no mobere ngonye ntoko konya abara abanyinga no mobere to bakara yaramaya liroliero rogendo rwito igo rokoera twali una makonde makonda babasubati ba minto abagaka ba minto ababangina ba minto omwali ayatoche kuboki wana gusira kale na kale igo abana banyasaye iri chikeri gari yakane nonta gete kurikorera eikegocha rero igo twalenge koiraniria liswali eri morio ka abana banyasaye ngo onjorete sabati ekere ko bwa mono twagenda ta se biblia na atali amangana siasa tali mangana ko bwa mone kanisa muna ko bwa mono tobate serikali ya Kenya atobate bunge yamo geweti amachiko esiria kare yabekirwe abana banyasaye chikelire lya bakenya na igoro esiria nyasaye ne sabato igo tukaligerelia asorogendo roiga tukanyora maene nga litukolie sabato nigoli arenge litukolia gatana kabere Jumamosi rero twasometa nane ko irorando ororo bali mutato bwatete bya moetembe obusa nganigo yarenge chuma Yesu mwana nyasaye akabambwa akabera somo saraba ayeminyoka asegetabu kelito koroka Matayo gene Chinguru Chiering'Ana 22 otirimboke buna Yesu agwitwa ntabako moita nabarandia nabasalia machikanya sabanganira abantu nabarandia abarisia abapiso abapop abantu twana kubwati buna nakumetie umusacho yomo agusaba bakungu nabasaja linotire libwe yamobeko mubuko obatebinga nigonko lisamba elinde mbasarage kinsemo kiria Johnson elinde ngana limora atenenge lakini mwe yatano ngwika nakumisana
nga umusacha gusabeli inoti lyeli bwe amabe ko mubuko aligiri sakarasa ambago tenga na asambire li inoti elyo ono tigango sarake wacha kurusikianga nga yaso manke bungo kiekyo bana banyasaye ganda gatoko batebiga Chinguru Chiering'Ana amali kekerago totebia tigato igwere ekene kiamangana ko igwere omorandia na gotebi kubwa mononga meno munuone igora muntu kubwa monongo tuera mat ngana omorandi abamwanya abantu bagokwa umuntu kubwa mono tubwente kurigera Kristo asomusaraba inkiago teba nawo mochaka nondi alengo lingana lingane ligali alenga mona Nyasaye lingane ligali alenge Nyasaye lingane ligobogima na obwarenge bogima mbuli asomorandi yo gokutyoka bogima mbuli ko bwamono ase kanisa obogima abura asomo saraba bogima mboro mosaraba yani nkilinga obogima mbura asomo saraba abana banyasana lakini atakanga monte garama ngana yayiga ibinte ibinde toko na gotebigwa cinjira abarandi bagokora ibintu ngapanda mbe gupata faida ara watenga igoro munwa no hanyengo tuera matigamba tebiga abana banyasana mubori ngai wasoma ingetabu kyagotoka mana bangina bangainire abana baitaba ise kama nabamura asinge ncho yenchara asinge ncho yobotaka igoko gende kanisa otegereri ngare ya Nyasaye na Nyasaye batebanganye kurwarete ngamubwate musabere mubwato mutu ngayukuru musacha gute gokubwate gikuba mukungu abakungu mwasarekira abana ba Nyasaye ingakobwa mononga tiga nyakansa ne kuriya torobere ngango tabataba orobere Bibiliya yate yabanga rangeri abarandia bago sabere ngai bago kobwata omotubuoka kairende to kurwa bangina to kuna kobwata bwato kinse amo cyomubere abasacha banyasaye ebintu byikira asobuge mabwenze ekenya saba te abantu tati kobwata lakini twabwata kende yonsi abegeni bako ganda asomo cyo kare na kare Bibiliya go kwana mangana igonga ichuma lituko lyaga yatana nalimo naliko bwamano yeso kobwamano abege to asomo saraba nande kobwa mano lituko lya gatano na kabere esabato tosoma sobwamo Matayo 22 ebungo byaye 62. The next day after Friday after crucifixion, which was a Sabbath, the chief priests and the Pharisees met with Pilate and said, "Sir, we remember that while that liar was still alive, he said, I will be raised to 3 days later." Wana bagatebanga umunyaburi moyo oyore Kristo kubamo bambire bamwakira niko bwamono asomusaraba nemesumali abana banyasawa urerere nga eroi ramasapa kitani ngenchi ata atone na kiwantiga bagatebanga umunyaburi moli abana abarandi bamatukayo abafarisayo abantu bamanyete amachiko bakabeterera Pilato bakomotebinga umunyaburi moli atabatanga litukuli ya gatatu naboke give orders then for his tomb will be carefully guarded until the 3rd day, so that his disciples will not be able to go and steal the body and tell the people that he was raised from the dead. Ona batege tukobisa ubobisiguro yokoboka kwa Yesu. Bagateba kobwa manonga bana tomha abantu balende oboyina bolia. 65. Take a guard. Pilate told them, "Go and make the tomb as secure as you can." Abana barandi bagotebigwa inchendo je mogo itomonto yobosa imoki imoki kobwamo nabasigari abanyanyimbo imoki kobwamo no community policing bagenda baliende kobwamo no oboyinobo umuntu yotaruche buyanga Yesu itiro lakini no abafarisayo abantu tokoroka barandia bakasaine babegete kianga kintambe kubwamo no balika mulete ngabona kamonda kuko bulimo. So they left and made the tomb secure by putting a seal on the stone, leaving the guard on watch. Nauna abegete ke manyireli asobo lakini omanya tamangana y'abana banyasaye egento kiro abarandia abakuani abafarisayo bakabeke ke manyireli asobo ina kera babeke ke manyireli asobo ina elinde Yesu taboka elinde batakoteba ingana abora kubaye bamwirete abana banyasaye bono otwakwane tegoro yesabar
esabate yego sesenia esabate ko bwamono abana banyasaye ego chena ego ntotokoroka sanctification and blessing ondo itota cha yereme nande kenya sabe kiraro ngiri ko nyara ko bagiye ko rusigwa yachi goika 28 verse 1 gonkilinga tuwa aya tuwa kwaniranga esabato itukoki igora aroro Matayo 27 ebungo byaye kemo no abagutumoke sabato bona abasaritie sabato abatana gutumoke sabato Yesu natagetaba oro kinganki kiraroro ebachene ebasesenie asobuyobo. This is Matthew chapter 28 verse 1. After the Sabbath igondiririe after the Sabbath, as Sunday morning was dawning. Some a Biblia Matayo as a Good News Bible. Buna Jumapili mambia bogokia Mary Magdalene and other Mary went to the tomb. Suddenly there was a fine earthquake, and an angel of the Lord came down from heaven, rolled the stone away, and the Son of Man resurrected. Vanavanya sai Jumapili mambia. Gonto bwatige tamero ora nagote bya bantonga litukolia lyo timokaneli ituko lituko liye sabato buna twegera se Chinguru Chiering'Ana abachimapiri abachimamosi omorogi omwiti omwibi ebukuna ya moto gotumia omo Kenya omo Tanzania mbaki ensengi mabana banyasaye wetera asenchirenga bune yega igonkelinga Yesu akaboka lituko litangani akini mokorora abachimapiri bakogokera Yesu lituko lya ichuma lituko lya chuma mosi agati mukembera chuma piri ko bwamona kanyara ko bagakoboka abange bagutumoka ngabona omwana Nyasaye the Lord is day obokiro chire igoro bona togokera litukulitanga lye chuma nagidio tokonyara ko batogotimoka ne Biblia manyako rwentabia abayebeso tegararaga iga inki ko bwamono Nyasaye bwatasa abana baye tocha gukwa ase tiori batanga no morandi ontebia ne kanisa yane mbaka abana banyasaye Yesu maki abatise tutimba kolekania Yesu gabatisire imasa amacha amangi bantu banyara kwa bagotonya lwa amachi abande barutu babuturu meme abande ko bwamona batero ko muriro abana banyasaye ngake Biblia bateba abayebeso inye igongo kwanira ko bwamono ogochika ko bwamono gwakane ko gosesenia gogo chena ke moika ke birengerariyo ke mubere nechisebi abana bitonyara ko abakubwenera abayebeso inye ebungo biaye bine na kinyasago teba omubere noyomo no moika noyomo buna mwarangeretwe ase obasemeria okomo wokurangiri gukwaino omwane noyo oyomo okwegena okomo ebatiso eyemo Nyasaye oyomo nere tato obonsi oyore igoro ase bonsi igo nkilinga esabate yemo ebatise yemo Nyasaye oyomo na kirege ntaso komenya okuiga waito lichiko liyakane lichiko liye sabato eliligotoka ko bwamono ase umuchakano ibireke funge kemo Nyasaga kole mirimo ya yonsi agatimuka lituko lya gatana kabere akalichena akalisesenia akaliveke ensemo gaguika ase gitabu kiliya gyokonganya emeronge ibere ebungo bitana bitatu omanya ko ruwa rodo tebiga inyora litukuliye sabato olirende liberichenu abana wa Nyasaye whether asenchirenga bune yega the Sabbath is indispensable to man esabata abana ba Nyasaye negento ko bwamono kienge nchase mwanya bantu pinyi promotive of his highest good litukeliga ogochika wakane iko yego tokinya igoromono nse amoki abasaye physically intellectually socially spiritually and eternally igongilinga na nyine sabate yegekera to kugenda sigetabu ya Isaya in eternity then we shall be going to Sabbath to worship Sabbath after Sabbath igowetera senjerenga bune yega isabate yega igebe kiraroro ekonya abana baitu ekonya bagaka baitu ekonya bangina baitu kemubere kemuika kebirengere no nyenke bongo gokora abantu batawuliri obongo nasinge njo babuneri chikulia gatana kabere asinge njo batari gutimoka ko bwamono esabato nari amanyakuru yabo liriswa lirega abana ba Nyasaye asinge tabukelia tokoroka abayiberania inye lingana ndiraroro ntagete ko bwamono mbarentere nki ebibire batotebye igoro yesabateyega nebwate bobe bonde asinge njo komenya kwa manya bantu inye
kebungo kiaye bitana bitatu yego teba amangana ko bwatia abayiberania inye bungo bitana bitatu gaki asa yolingana ndireonga mbara abantu barache goswa abo barandeti wamangana yoli tangani bakamoja goswa senge ncho yo gutayigwera kwabo yamanyakoro yakwa ne bungo bitana bitatu ina kyoje nyasaye na abayeto gutimuka anga nyuma yaye tali gukwana igoreri tukolinde ine gatabu kyabayiberania inye ebungo bitana bitatu ebungo kianda ase yuko gutimuka gwe sabato gwatigera sabantu banyasaye na kero yo soira so gutimuka kwa nyasaye eroma nyene otimokire kurwase emirimo yaye buna nyasaye timogete kurwase emirimo yaye abana banyasaye okuno kurangiriwa wogo seseniwa na gochenwa ase lichiko liakane eliri gotoka ase egetabu kelia gya okonganya emerongero ebungo bitana bitatu yamanyakoro yairaninga nomochaka noibereke bunge yakemo buna nyasaye atako bagaga kolemeremo yaye akanyara ko bagako yekirania ikona ataka kobanyori yake bali motare ngaroro inga litukuliye sabato litukuliya gatana kabere litukuliya Jumapili nandi tuwachire wiya bali mo gosoma Biblia randi mwanje tagosoma nandi angwa kirambiya mono abantu mbaroro kubwa mura barabegeno tana koraso osibwenzi abantu tokoroka chipop abantu tokoroka bakatekista abantu tokoroka kubwa mono abanandi aba Jumapili abakogotebye kene lero no chororekera togosoma ebitabu byabo abandi bagutimoke sabato ngari tukuliya gatana kabere lakini bagote ingama ene litukuliya gatana kabere Jumamosi lakini togotimoka litukuli tangani asinge ncho mwana nyasaboge atokoli gokera igomba bwati kende bakunyara kwa bakobisa kirekera toko enda sebuku lero ngoto tebyere nga ngoncho leteri itukerio naende itukeri ndi aonjo gatasinge ncho goboka kwa Yesu abana banyasaye ntagete bono tuligererie inkinyasaye itatagete one the Sabbath made iye Sabbath endi yarosetiwe ari omochakano ibere kobwamano ekefunge yakemo ngakie sabato yaroseti wabana banyasaye omonene bweko motoria neronye bege taroro akayebeke tochene etosesenie kobwamono enyara ko bagego tokora abana banyasaye nworoseti sabate yega abana banyasaye nyasaye bieko monyene ino mochakano still ibere ibungo bire mbaka bitatu yego tabanga God made the Sabbath out of a day. The day he used was the seventh day Sabbath. Li tuko kubwa mona tumegeta karosie sabato neli tukolia gatana kabere ekerengo soma singe njo Bible study Chinguru Chiering'Ana when did the days of creation week begin and end indi kubwa mono ki li tukolia renge gochaka nande ndi anyako baliko era omo chaka neyemo ebungo bitano ntegete muligere liga gabana banyasaye asenge njo eneli chikoligo chena yasesenia elinda abana baitu na intu abanyene tukineke moika kevirengereryo tobwena kwa abana banyasaye igo yaburiga when did the days of creation week begin and end umuchaka noko bwa muno bweli tukondio gochaka nande liyaera ekefunge ekikere umuchaka no kubwa muno eya mebungo bitano igwango bune Biblia wateba indiko bwamono amatuka alenge gochaka nanda aera igwange ibungo bitano abana banyasaye ye bateba iga yasa karoko burabu burya omubaso no musunda kayoroko botuko eliaguli kabama goroba naende bokabamambya litukoliye litangani igoli litukoliye alenge gochaka marogoba kubwamono likabama rogoba likabamambya abana banyasaye ekabali litukoliye litangani igonke libuna ligo chikowa litukoliye achake litukondiko chaka sasta kyabo tukabana banyasaye aligo chake kera ligo chikowa naende ogenda some boyigo eyo neyo ebungo bitano Mochakano ogenda osoma ibungo bitana bitatu okwa osoma ibungo bitatu etc and extra ikonkelia abana banyasaye okoba waito aso ojika wakane ojika wakano nde bwensi okolemire okora asinge nchego chana na gosesenia nandi wetera asinjere ngavune yiga igokora rasinge ncho ya abana banyasaye tukamanya ko boli guga
Who is the Lord of the Sabbath? Ingo Nyasaye wiye Sabato. Mari kwenye ebungo 25 Yamanya gotebega. Therefore, the Son of Man is the Lord also of the Sabbath. Omwana Nyasaye nere kubwamano omonyene Sabbath yo. Omwario. For how long was the Sabbath intended to be kept? Hono ekeroko endasi kitabu ya Isaiah 66:22-23. Kitabu ya Isaiah 55 ebana abanyasaye gototebiye iga 22 mpaka 23 imbaka lituko ekera turaje gusangerekana igera abororo ekera turaso asuburutubolia ekera lyoka yaseseni ya abana baita bamuramo na baiseka bangina mona bagaka kubwamano kemoika kemobere kebirengeralyo elinde twacheni rwasengencho yobuya bonga bunoboiga lero liswali toko boli abana banyasaye ikero mongina gete alegalia onyendiria kubwamano agate agotera gokeigo gwaita lero liswali toko bolinga ingonjorete esabato u change the Sabbath lero no kubwamano turasense menga buneyo otera gokeye kero gweta gusinini kana kurigiange buku yao history amo ne Biblia ingonjorete kubwamano esabato abana banyasaye.
Keep watching Voice of Victory TV, leading souls to Christ. Etogotara tole bitondo ingo Yesu na chenjetie sabatere nanda sa television ya Voice of Victory ndo bwati kanisa stra koire kono wotebye kenene Chinguru Chiering'Ana esabatore rongo oyonchorete ekabekwa Jumatano ichuma ekabekwa Alhamisi Matayo isano ibungo bya 15 bibere wetera so kukwa Yesu gosoko bamoyo na chenjetie amachiko gose na chenjetie kobwa muno esabato yote yabaiga timoka ganga nigona akire gosalia amachiko gose amangana babani onje so manyene nigona akire kobikirania ekene na abatebiringa goika igoro nense na biete tegwete nuguteye mugosaga ntaka maga kasa amachiko goika byonsi bikirane ana machikari ya gotoka asige tabu yoko nganya 20 wachakire kefungia kemo kandi nkayo karaete goikabikirane ga kimonto nde bwensi ora saliri chikeri mwelire likasa machikaya na kuorokera lya bantu boigo uyinaro komoke asoburuti boigoro urende uyora yakole na koya bwata uyenero raro komonene asoburuti boigoro ano mbwato wabuno morandia bali bakwigore Biblia ngitokota byabantu igoro y'amachiko kumenya saa ngitokota y'amachiko igoro yesabato yo monene itukulia gatana kabere nakina abatabiri inwe onyoboronge bwaino tibo kobwa obwamaliko baba farisai timo baswa no nyanga kaso buroti bwigoro igonkeria abana banyasai Yesu tachenje tie sabato tigango tokende kobwa mono ase abatumwa barabwo Tirato soma asige tabu Kenya sai yego totebiga egetabu kyo okora kwa batumwa kubwa mono 13 aboro kikubarabwo mba chenjetie kubwa mono ogotimuka uwe sabato abana banyasai ogokora kwa batumwa 13 tigango toigwe barabwo ndi balenge gotimuka Chinguru Chiering'Ana 13 ogokora kwa batumwa abana banyasai 13 iwango bunego teba nkwegera tole Biblia 13 tindi kuguna kwa nanjibwe ko manyene onye Yesu ta chenjeti aboro kikubaromba chenjeti ogakora kwa batumwa 13 abana banyasai Biblia gontebiga kolende barabwo bakarwa Perga bakagenda Antiokia omokyo Pisidia litukolie sabato bagaso ase sinagogi bagaikaranza aroro nyuma koba asomera amachiko nebuku yababani abatangani besinagogi bagatoma amangana ase bale kobatebya abaminto onyembone nelingana lyokolemia likwane igongelinga avoro kigwa igoba atogete bale abana banyasai ase ekaru lituko kobwa mono lye sabato nande bakavoro bakoremania bakabo bakorandia lakini Yesu konyoro bani bwarurwe ingogo kigonchore sabato Daniel isana ibere ebungo bya 25 wana ngo tatole ngonchore te sabato ngoru setiri tukulia gatana kabere akarirenta Jumapili tukulio koboka kwa Yesu lakini abatebinga abaminto mogo kigosira abaminto bali chenje tiboka abanyene bagukwananga into twachenje asingencha sabagwe yega lakini tubolinga Yesu era natete chenje onye tokonyara Yesu tago chenje ingitura wate lyo mondo gokwa watera wate linga tunatembea tukiwa marehemu tubwate ti Biblia togotimuka Jumamosi togotimuka Juma togotimuka Jumapili ekere torakwe nebe twabuswire ko bwa monense nembusuro ya igoro nagotebya banteke ene kyamachiko 10 igetabu gya Daniel isana ibere ebungo bya 25 manyana ko gotankole wagotorokingango kutole gongo na koire bukunseiga yego gotebi Onkware ngo kware egiagara amaisa chakire kuanga moko rango na kuligiga na asengencho ntari korabia ebunge 25 Biblia igebateba amangana akobwati abana banyasai raga kwana amangana ale mamincha yoyo le igoro naende
narosya abachenu bomonene igoro mono na kubachanda narengera likunjure ebiro na amachiko abachenu mba bekwe ase okoboko kwaye ase ekerekemo na ebiro bibere na ekeng'ese kiebiro. Abana ba Nyasaye antagete kubalendera amang'ana ase eng'encho bya ba Nyasaye oyo gochigochenkire Sabato anyebeke Jumapili ngokwanware nerengwanchira narenga maene ninche atwate ebigunga nigo yarenge kubwa mono amatuko arenge 1216 nekero gosoma ase Biblia kubwa mono lituko elimo litenenete amatuko 1000 lituko elimo litenenete 1000 lituko elimo Ezekiel inye ebungo bya bitana kemo igonkelinga ekerewo kwana igoro yo mwaka igetenenete kubwa mono abana ba Nyasaye lituko elimo igonkelinga omwaka oyo kubwa mono obete Sabate woncherwa asomo jukoro ku Constantinople n'omugambi ko Constantino igorenge kubwa mono ochagete omwaka wa ada nyuma yokoburu kwa Yesu mwaka 538 kubwa moneke bunge kegia kwananga bochanda abachenu abantu abange bagaitwa mpaka mwaka wa 1798 noko nyara kubwa mono emyaka yega erete ekeroko minasia 1798 o minus 536 wakonyara 1260 aigabono abana ba Nyasaye noya igete kubwa mono Ikerumi ikanyara kubagie wonchura wetera asabarandia nkorra turi bitabu ebyo litukoria gatana kabere bakaribeka litukori itanga ndio gotumoka ase chuma n'umugambiro kwa Constantino akabeke stambunga amang'ana yaiga tigatonjo litukeriga Yesu obokire libe Jumapili abantu batimokaroro abana ba Nyasaye wetera senchiringa bune yega ngakimwaigwa oyo gochigonchora ase gitabu kia Daniel isane birunge 25 nkiabo chigokora. Number 1, the characteristics yogo chigonchora Sabato yeah, whatever it will speak great words against God. That is what we call blasphemy. Kubwa monase kibunge keiga ya Daniel isane birunge 25 igago chikora amanyasaye amang'ana manene to the Bob are given titles that belong only to God. Uyokoro ku pop kubwa mono muri kira gwese mole Leo X11 igebo teba bana banyasa kaiga we hold upon the heart the place of God Almighty. Yekero mugambi yokoro kwa kubwa mono Constantino agochenche yiga igabo teba nga intubuna chi pop igototenetiri bagari ya Yesu asobosi bwense getabu kiekyo Encyclopedia Letter June 30th mwaka wa 1994 gobago tebeke enenga intu totenenelete kubwa mono libagari ya Yesu asobosi bwense bana ba Nyasaye ekere Yesu agenda isi igoro igate bangana batigiro omoremi omuikomo chenu musacho ndete yogotumoka Jumapili musacho ndete yogotumoka Jumamosi oyogokwa na muka yokwa umusacho oyokwa abana ba Nyasaye barwanira chimbago barwanira marimo baitana abana ba Nyasaye uranya ko bagago ikirate na Nyasaye asobosi bwense yigatabu ekyo ase mosome igento tokoroka letter June 30 1994 ekorokunga encyclica also amebiyana wabagotebego in the great encyclical letter of Pope Leo X 11 page 394 this judicial authority will even include the power to pass in the Catholic Encyclopedia ekorikirenga X2 Pope page 265 ngonkiringa ki Ikongo tayanga abantamba kabagenda iguru amaene bagotabanga into twajenje tiri tukeriga ikonkeringa bari mutararabuya ebitabu ebintu bibwata asa library ndo bibwata library ensengima nande bagotebekene ikonkeringa ekero gotebanga nayo tenete Nyasaye sobosi bwense ngiyeso bwe komanyene bakamura amanyasaye namba ibere it will wear out God's people persecution wetera asaba abantu bataringe gutumoka kubwa muri tukuria Jumapili abantu bagaitwa bange bagutumia kubwa mane serikali
onyembo na musikurigere biya tiserakali chitaito gonchore bese tumeke nsengima elinde bakole ibintu buna batageti ki passport kibwekane bakole ibintu buna batageta abana banyasaye into kyo moelio. It will think to change times and the laws. A disregard for God's authority. Ngonkelinga bakana chekina bachenji kubwamo na machiko buna nyasaye kubwamo ataruberetie erebweka omonyene asobumwotora mona borabwo. Abana banyasaye ambetere irinto ngiye tochi yake bona maswali na alegaiga abakubwamo na bachenjetiwe bachenjetie sabato bakuboriwa na bakwira niri asekene biya lakini amaene no nya bachenjetie ebukune batelibaga monya berasingenja amaisa agotire. Does the papacy claim it is power to change the law of God? Amaene aba pop mwanchira na balenga amaene mba na chiteki na yo wonchira machikanya sai, and in particular the right to change the Sabbath nyekene mba nyatuko bagwanjira na mba chenjitie sabato iswa lili tangani. We shall notice now the claims of the papacy. Nyakikobwa manaba pop whatever. Question number 1, which is the Sabbath day? Saturday is the Sabbath day. Now bamanyeta abana banyasanga litukolya gatana kabere ne sabato eyo litukolya gatana kabere. Question number 2, why do we observe Sunday instead of Saturday? Ono bakoboli guga abana bachumapiri bamwe bakobaboli nkirende togotimokera lituko ko bwa mono lya chumapiri batubantu mokesa batukolya gatana kabere. Answer: you observe Sunday instead of Saturday because of the Catholic Church mbara uboka babo kuana. In the Council of Laodicea AD 336, ekeombekeliko bwa monoki omonete kyaba popo ase AD 336 transferred the solemn day from Saturday to Sunday. Bakaoncho litukolirya lyogotumoka kulwa litukolya gatana kabere esabato gochichumapiri eliye bukobwa mono na bago kwana igo oyo kwanetebo Reverend Peter Gaiman CSSR, the Convert's Catechism of Catholic Doctrine, page 50, 3 edition 1910. Amangana ekera bakwina bagotebeken amaene ntutu aroche ngateto chenje sabato. Asingenjo kiyega, asingenjo tu aroche ngomano nyasaye obokire. Iswali linde. Question: has the Catholic Church power to change any alteration in the commandments of God? Ikoba kuburi guga ekanisa yeke Catholic nere liba kubwa munebe wonchera machikanya saa 10 ase eketabu kelia gyoko nganya 20 kebunge yakemo kogenda guchinse is bako ira neliga. Instead of the 7th day and the other festivals appointed by the old law, the church has prescribed the Sundays and holy days to be set apart for God's worship. Ntuto tendenya saa sobo sibwense na matuka yabekiruense mo kubwa mono buna chumapiri na gonchera no nyene batisa abantu yesa abati soro sira choro ni akaswaro oche abana banyasaye twaya onchoire ntoko na basoa saa macha bume umugambi naro tagete kubwa mono kubatiswa bakaruranga ere no mochenu gasomete mono bagatabanga na otonya likwa mache mo chando toyo ikotari dini togo kuana no monto onchore tamachikanya sae atwate bikwase getabu kerikia Matayo 5:17 nonya na gatona kamo ngagonchurwa onde bwensi ora atebya abantu bo na rema soboro tubakale na kare yego tebaiga of God's commandment instead of the ancient Sabbath. Oyakuro kwa Reverend Dr. Charona, Catholic Christian, instructed, page 211. Abana banyasaye ntoko na kubisa wikatote abani yekene na yorana cheki nojo uri umurandi onga ari umurandi yangote abane kene turiko sambuli akanisende umuntu yokuro kwa pastor Dr. Charona, Catholic Christian instructor, page 211. Abana banyasaye one kanisa oyongi yeso ikonke nataka kubalenta ngakiyo sabato yachenjeti wetera asama tukari twatabi 1260 anda asobani ama ene miaka etone calculate twara esene tukubage kwera abasumba banyasaye igachaka AD 538 to 1798 1260 years kanyara kwage kwera igamangana yakagendera se sabato gotiringerunse we Catholics. Then
how precious is the same authority for keeping Sunday holy. Akamanya watabanga into abakrista asenge njoto ikaranse tase ekeombekeria kia mwaka 336 into aetete kanyali bagali wonjore sabato ya Nyasaye instead of Saturday, as we are for every other article of our creed, namely the authority of the Church of the Living God. Into tueruli bagakobwa mono di nena ase kanisa ya Nyasaye, the pillar and the ground of the truth. Awunti Timotheo ili tanganisa to 19 bakutumia abana ba Nyasaye baba otebya bantekene. Whereas you who are the Protestants have really no authority for it whatever, for there is no authority for it in the Bible, and you will not allow that can be authority for it anywhere else in the Bible. Both of you, we do in fact follow tradition in this matter. Watanga maene bibilite ya watotewi aturu siri tukuri tangani die chuma lile tukuri akatana kabere ejene ke ntotokoro ke na tradition. Abana banyasai igonta ke toko batebega tukuri ati kuba ira amangana mangi igonke linga tuanyolire oyonjore tokobwa mono esabato ekabako bwa mono tukutanga ndiye chuma nigo yalenge kobwa mono abarandia na bawanchirana amaswali amange bakubuliwa naho bakuiranira biya kabisa nandi aturaburi ekemo mbaye getabwe ekibuna gyagotaba naende bana banyasai ntegerera keigo asinge enjuri swali lyalenge muonjorete yeso no onjorete abaro kigumba onjorete tegera bone lyomoelyo. Have you any other way of proving that the church has power to institute festival or precepts? Mubwata kubwa mono abana ba Nyasaye naba popo abakubuli mwereli bagakubwa mono liwo chenchama chiko bakoiraneliga. Had she not such power, she could not have done that in which all modern religions agree with her. Onye kubwa mono tabwate Chinguru angantu onjere de kubwa mono litukolia Jumapili kurwe sabato abantu bakanya kwa bagutimoka abange mbaro bakweranirwa bono. She could not have substituted the observance of Sunday, the first day of the week, for the observance of the seventh day. Anama swali bakweranirwa kabisa. Igonga ntubwate Chinguru kurabeke Biblia nsemo yasa otoyeli bagaje go chenchi kubwa mono amachiko. Iswali linde. By whom was it the Sabbath changed? Na asikie sabato yanya atakobage wonjorwa. Bakoiraniriga asege tabuge koro kwa Ebook 110 by the governors of the church. As abaraive kanisa, the apostles also kept it, for St. John was in the spirit on the Lord's day. Ababatebya bantonga Yohana kobwamono lengo machenu igalenge litukolio monana lyalenge kobwamono ase omwika. Iswali linde, but the very act of changing the Sabbath into Sunday, asenjera yo wonjere sabato Jumapili, which Protestants allow off. Baliba kubwa mono Protestant churches banchiranire, and therefore they fondly contract themselves by keeping Sunday strictly and breaking most other fresh command of God by the church. How prove you have? Igonkelia anataka kolente ga bana Nyasaye. Tadigento kende tuabwateke nene. Inkiringa Nyasaye na njete sabate onchorwe. Ati moboli abarandi baino amangana aya nanda bana ba Nyasaye abako batebye kene ki amangana wetera senchirenga buneyega mobaboli nkirende togotimokera litukulia Jumapili amaene litukulia Jumapili omwana wa Nyasaye litukulitanganire chuma nabatoko wogera ngobokire lakini ntoko rusia sabataroro koranje kuri gokera senchirenga buneyo okora asiri tukulia leki anankwera ningo chenchetie sabato igonkelinga naliye gukwana ngamba teme guchenchia amachiko nechinga ki asenchirenga buneyega ande twatebibuga abana ba Nyasaye agwetera asenchirenga buneyo inga baita abantu abanga asenge njugo tatimoka lituko kobwa mono liye sabato na kulionchora kulibeka litukulingao igo yate abayiga asege tabukelia tuasoma Matayo nongo kolera kobwa mono isano ibungo 15 bibere
Momboli amaswali asesi mienda nyara kwa ginko ba ama chiko ndanya go chenja Yesu da chenjeti baro kigumba chenja ingora atware libaga go chenja nonye mbunge ya Kenya te kunyara na kike kiabere moroche obusoku abantu barase bunge ya Kenya bagwanjira ngo mukungu no musacha banyomana mukungu no mukungu umusacha no musacha ibori ko bagwetiase ko bwamono ki bunge kienseye ni sabato na waya ate tiwasenjire ngabune iyo ekabe naro lakini Yesu nanye chenjeti erabuye kwa mwenyene Matayo isano ebungo byaye abasae 15 bibere togenda ngaroro erinde tokolera aroro 15 bibere bateba iga bana banyasaye Matayo isano elesengencho ntage tokobalenta sengencho buyobo ebungo byaye 15 bibere bateba iga Yesu ko bwamono mwenyene ogokwana manganaya Think not that I'm come to destroy the law. Tari na achire ko saliyama chiko of the prophets gosababani. I'm not come to destroy but to fulfill. Iko na achire ko bwamono goikirania machika ya iga. Iko ngonde bwansi ora menta na korusia. Aruseri wensemo ya soburo tubakara na kale. Inki abana banyasaye otabwatera machika nyasaye. Asenjerenga bune yiga. For verily I say unto you, till heaven and earth pass. Igoronense wekayaitire, one chot or one title shall be in no wise way pass from the law. Gongelinga na wanya, ichi kondiyo nyako baliko rusi wasama chiko kumenya sae. Ukina kemoika, kemobere, kebirengerelio, kijikanisa chia tantanire, asinge njoko rusia machikanya sae na kobeke birengereli biao barabua banyene. Biblia dotebia miaka 1000 yamo chimibere na 16 aliya mangana ya korekanete mbake sabate kurusi waroro mbaka chibatiso chikarusi waroro Yesu nyocheta kabatiso asoroche rwa Jordan batise ngencho yani immersion kube kuma sa mache ngwa kule na kuboka mona Yesu ngayaru erogotonya liwa mache ngayaru erogocharo komurero ngayaru kubuturu elino abana banyasa mbako gotirwa mate ngayaru erogotumoka chuma pili wetani tukolia gatana kabere nyasawe itato konya abegeni asoro gendoro igarwa makweli unabono abangina balia bahabegete konyana na rurororo babegeta marabuani yabo babegete bituma bagusam bamaete gosengo kubali ekere bakwete mbarenge sama chikanya sae osembari bagote yabantu ngari tuko neri tuko esabato ebatiso ngai waso ameke funge ekyo bangina bali omona nabakonye bagaka bali omona nabakonye abana baitaba muromo nabakonye toba abantu belingana Chinguru Chiering'Ana morore ki family chetu chigo chenchia morore serikali yego chenchia morore ko bwamondo chiamate chigo chenchia abano nakumeti omongino ya motinde ketuchuma mugako yako muito mutinye linse asengencho yoko buna majikanya sae nyasawe itabakonye ase elietalia Yesu yoro motorio ito amina simiane lero ntegete mumbolia maswali 0710 711 471 Kerana rura se studio na boko ngakira to kwa namo naye abana banyasaye abande bakubolinga bono muntu ratimoka chuma to timoke sabato no gende iguru yake Biblia teba ntunto bwati obo iguru naye biye kora manyenga osoma Biblia bune nyasa tebe guru ye sabato go sesenia ego chena ego kinyo muntu kemoka kebirenge na kemoika naye ule bolinga unalingana lyago tebiri ngitambo gwegwente kumukia asenge nchoko makorero manene anda se television ya Voice of Victory nto bwati kanisa igotware ndama chikanya sae bunare ne Chinguru Chiering'Ana onacheki naye bieko manyene secretary Yesu yoro motorio itongo sabatore omonene tatu itu mbiyamona singe nchogo tonyolinga korwaria Rome na uba chenjetie sabato aba pop atulwa marieta nande bancheranire nga singe ncho litukeliga Yesu na abogete wekatoli gokere lakini Yesu monyene asige tabu kelia kya Matayo 5:17 otebirenga taachite kubuna amachiko 17 sabato monene twangu sabanga gakikora njoto konye mambie kera tokuliringa kitubwente kutumoke sabato para bago tumoke sabati para bago te bakubwa muno bare kanisa yo muika lakini omonene mbati mugetie sabato ndotu mugetie sabati ebineta kere gotimoko atole byombe bibere mbara otoko timokere tukolia gatana kabere lakini chimbwe cheito ogotara weito na ando gotimoke sabato gotabwenere titurache gosira kale na kale mbara batari gutimoke sabato mono itole goro barabaya baraso muika batari gokore bibe no baga ntia suburu tubulia kere banyako abako bwate sabato
abakwirirwa monene abarware tonyara ko bagokobegerera ando monene amangana atugo kwa ne Chinguru Chiering'Ana orobi abana bawo chinkoro bogimo botara era barandi baito bagutimoka chumapiri chuma mosi batebya bantekene wango yekera bagutimoka ebenga ntwateneta soborori amonnering'ana aseretaria Yesu yoro motori ito amina nasawi tabasesen. Hello? Yeah. Nakupata? Hey. Thank you, Mr. Joseph Manyara. Pia mono sana. Yeah. Ya ver teria tatanisia sabanta bange. Ange sana. To kirana esa to kwa. Yeni nyuwete. Yetero pesa ditasense. Ya. Ila tago te to kiricha tu atana nete mucha usa. Ya. Kiara no yuwe sura mwingine. Ya. Na dawo kiviri haya. Ya. Ngalano wakakaka. Kabisa. Wala yende na kinaga ningo nanto tukia atana nete na ade wa. Kitote chiga atana nete. Chiriche atana nete no nyata ko be kari chike ne sabatende mo akaya tari chike ko In fact tarente chike momo gaka ndama chikabere. Ichikori tangani elibuatete ogochika kweli tangani ase okonganya emerongevere eye egokwana tobana Nyasaye chinde yate banga to sasima sana muchinde yate batuwa tureteria Nyasaye obosa yate bakobwamani litukurie sabato igo lichikeriga ekerumonta abwatire obwamate bwana Nyasaye nga kwanya kwa okumwanya Nyasaye no moyo ubwensi na kiregendo lichikeriga na lilitangani lichikulia kabere ligachakero gochika kwa gatano mbako gochika kwa 10 igo ekero monta atwalire abwatira machika ya gwetera asobuye bwa Nyasaye amachika ya iga elimo goikeria kane gwetari Chinguru cheito igo twatore wa mata na Nyasaye obuya toko twara amachika ria gatano mbaka 10 asinge njobuye bwa Nyasaye obwa mata na mwanya bantu igo amachiko gabege tu akababere mwaka nabona alinga kwa gotebigo kora nje mbwatero umuntu wabu ya ababwate tamajiko ikumenya sai na ubaraso ye nabona ate abanga te wonjorwa inane jetindi mwasi die in fact mondo injene ne bibiri nango soma nango atora Catholic goseka ni sende aya ege tabu ko bwamono muigura roro ege tabu kia okomanoka motegara abana ba Nyasaye emerongevere na ibere biamona so yubuna kwanire igo ebenongevere na ibere ebungo biaye tosome gochakera 18 njeri gongo kurera kero monto yo koigwa mangano obani bwebukweye monto ndebwensi kara ya mente ebeninche lame kinakarandiria Nyasaye na momentera makwa ayali kira sebukweye na monto ndebwensi kara arusi ensemo ya mangano obani bwebukweye Nyasaye na arusi ensemo ya somotori bobogima na ase omochie oli omachenu ayali kira sebukweye ero yokorento borolio bwigeni gagoteba ninchiche bwango amina injo monene obuye bwo monene Nyasaye boba monainwe mwensi abana ba Nyasaye atwanya oranga amachiko 10 gagotugitera
pia mwana asenge nje mugako kwanira mwana intwe wetera asenjere ngabune ikikondiyo asege tabu kiamatayo kobwamono isano mbaka komena isana ibere yesaba tanga tinachite wonchora mariko no nyangaki ande kero tora station ya Voice of Victory ndiri korandi goro ya kanisa ande nduga just ko baira ne Chinguru Chiering'Ana bana banyasaye ande onde naro ro wate ibolirinde ande to korandi ubwanchani amonobia ande abalentere ko bwamono ndiri ko kwana goro ya Catholic atwa kwana ko bwamono mungakie sabato ya renge ariri tangani asomo chaka no ibere ko bwamoneke bunge kemo nyasaga kuremere moyonsi agati mukari tukuri sabato akari sesenia akari chena number 2 ekera ko lense ngabune yiga okogenda sama chiko 10 asige tabukeria yuko nganya 20 akanyara ko baga kuribeka asike bungo kianane asiga tiama chikari 10 yato chena yato sesenia ande sabate yiga yato kinike mweka kebirengere na kemoika yasawo ito ato sesenia ti atura iwango yo mona ende halo Yore. Karibu. Karibu. Wolia. Ande siboka. Pasta. Andonde okay asinge nje chinga kya wana Nyasaye na omokulika amaswali asena mbinaba 0710 711 471 erinde Yesu itanya ko bagako bigo bako no bonene ngosa batole bono monene mbiyamono ase discussion twatwalire na ande mbiyamono asinge nje watoire oborori ande mbiyamono monene asinge ncho ebibilie nje alikere tubachuma pire bachuma mosi yali kere twe abago chigotoleka moneno mwako bolia maswali mbiyamono asinge njo kwa moire oborabo oboiga amara baminto baraba kubolia maswali yayiga asinge nje pindi kende gegosoa Yesu nyako bako bigo bako no bonene ando tunyira suburuti bwao asiritaria Yesu yoro motori ito amina asaba sesen nani biyamara asoko awasibole God bless you Christ. Keep watching Voice of Victory TV, leading souls to Christ. Keep watching Voice of Victory TV, leading souls to Christ.